Наци проекчӗсен пархатарӗ кулленхи пурнӑҫра та палӑрать. Калӑпӑр, вӑл пулӑшнипе сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланать. Сфигмометр ҫак оборудованине пирӗн республикӑна пӗрремӗш хут илсе килнӗ. Малашне унпа усӑ курса чӗре чирӗсене анлӑрах тишкерме пулать. Мускавран килнӗ специалист Шупашкарти кардиологи диспансерӗнчи тухтӑрсене унпа усӑ курма вӗрентрӗ. Ҫӗнӗ йышши хатӗр чӗрепе аптракан ҫынна кашни самантра сӑнаса тӑма, вӑхӑтра кирлӗ пулӑшу кӳме, чылай чухне пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма та май парӗ. Вӑл юн тымарӗсене тӗпрен тишкерме пулӑшӗ тесе палӑртать Мускавран килнӗ медицина ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Светлана Иванова профессор. Ҫавӑнпа та кунти тухтӑрсем ҫителӗклӗ пӗлӳ пухса ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ йышши хатӗре хута ярас тӗллевлӗ. Республикӑри кардиологи центрӗ хальхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн ӗҫлесе пырать. Ҫакна кунта сипленме килекенсем те туяҫҫӗ. Петр Степанов центра Каҫал тӑрӑхӗнчен сывлӑхне сӑнаса тӑма ҫулталӑкне темиҫе хут та килсе каять. Ҫакӑнта хамӑрӑн республикӑри, все-таки вӑл пирӗн хамӑр республикӑри питӗ пысӑк кардиологи центрӗ. Сахал мар иртнӗ пулин те ҫынсем те кунта питӗ лайӑх сиплеҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ оборудованисем илсе килсех тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ манӑн хамӑн та питӗ, хама та питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑнта килсе сипленсе каймашкӑн. Чӗре сывлӑхне упранни ҫыннӑн кун-ҫулне тӑсма май парать. Кардиологи диспансерӗнче вара ҫакӑн валли пӗтӗм майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ оборудовани вара сиплев шайне ӳстерессе палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем.